Mandi fruts! Savêso nomo che a mi mi plâs cetant cjalâ i nûi e viodi ce forme che a àn? Par esempli, chel pentagon là jù, a ce someial? A mi mi pâr al cuç di un cjan. Oh, e chei trê romps là jù? Facil, a somein a trê acuilons. E chel li, cu la forme di esagon, ce us parial? A mi mi pâr une borsete, ma cence mantis. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o soi Matie di Cjampfuarmit. La setemane che ven o ai la verifiche di gjeometrie. Ripassìno insiemi? Maman. Mandi Matie, se tu vuelis, o podìn zuiâ insiemi par ripassâ lis formis gjeometrichis. Ce pensistu? Tachìn cu la forme che si clame pentagon. Il pentagon al à cinc lâts. Provìn a cirî ator ator di nô un ogjet che al à la forme di pentagon. Come che o viodês, l'orloi che al è picjât chi daûr al à la forme di pentagon, parcè che al à un, doi, trê, cuatri, cinc lâts. Atenzion! Tal balon lis cusiduris a àn propit la forme di un pentagon. Fruts, il romp e je une forme che e à cuatri lâts tant che il cuadrât. Ce viodêso ca ator che al à la forme di un romp? Brâfs, l'acuilon al à la forme di un romp. Vignît cun me che cumò us mostri une altre robe che al à la forme di un romp. Vignît cun me. La sieradure de puarte e à la forme di un romp. Cumò cirìn ator di nô ogjets che a àn la forme di un esagon. L'esagon e je une forme che e à sîs lâts. Brâfs! Il segnâl stradâl dal stop che al è dongje di me al à un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs lâts. Ma e vualtris fruts? A cjase vuestre cjataiso un romp, o un esagon, o un pentagon ator ator di vualtris? Provait a cirî. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 3714724729022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Ce isal rapresentât inte prime linie tal cuart cuadrât? Inte prime linie tal cuart cuadrât e je une barcje. E tal prin cuadrât ce isal? Al è un pampagâl. Lait cumò te cuinte rie tal secont cuadrât. Ce viodêso? Te cuinte rie tal secont cuadrât e je une cjase. Simpri te cuinte rie tal cuint cuadrât ce viodêso? Te cuinte rie tal cuint cuadrât al è un gjal. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts! Sêso za chi? Ce? Ce aio in man? O ai i tocs di tangram. E o soi daûr a provâ a fâ un gjat, ma no rivi. Il tangram al è un zûc che al pues jessi fat di len, che al stice la creativitât. Provìn a zuiâ insiemi. Us parial un gjat? No mo? Al è compagn di Vigji. O ai di fâ une foto e mandâle a Daria. Il tangram al è un berdei cinês, o ben un zûc che nus da un indovinel di risolvi. Ta chest câs, l'indovinel al è fat di siet breutis che si clamin tang, che cuant che lis metìn une dongje di chê altre a vegnin fûr tantis figuris diferentis. Il zûc al è propit cjatâ chês figuris. I tang a son siet e a son doi triangui grancj, un triangul un pôc plui piçul, doi triangui piçui, un cuadrât e un paralelogram. Duncje, ce disêso? Provìno a cjatâ fûr cualchi figure insiemi? Un cunin? Oh, scomencìn di un facil. Benon. Il paralelogram e un triangul a son lis orelis. Il cuadrât al è la muse. I triangui plui piçui a son lis çatutis e i doi triangui grancj a son il cuarp. Oh, ce maravee! Al è une vore divertent. Oh, provìno a fânt un altri. Oh, plui dificil però cumò, eh? Fasìno la pavee insiemi? Alore, i doi triangui grancj a son lis alis parsore. E se o met dongje chês dôs figuris achì e chestis trê, o ai fat lis alis sot. E la pavee e je pronte par svolâ. Al è masse divertent, fruts. Joi! O podês provâ ancje vualtris a cjase e mandaitmi lis fotografiis des vuestris figuris. Si pues fâ pardabon cualsisedi robe. Mandi di Bete, a, a, ni, ni, sun mê Bete. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò, fruts, e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a fâ un zîr in biciclete. La biciclete e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis e vuê us conti une che e tache cussì. Toni Boni. E la musiche in biciclete e je bielissime e a cui domandìno une biele canzon? Ma a Nicole, ovviamentri. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us conti une storie di un om che al ven di mont. A si clame Toni. Toni Boni al ven di mont, cence scuete, cence ont, cence scuete, cence pae, vive, vive la canae. Toni Boni cul di fiâr, la purcite sul seglâr, la purcite salte fûr, Toni Boni i cor daûr. Toni Boni al ven di mont, cence scuete, cence ont, cence scuete, cence pae, vive, vive la canae. Toni Boni cul di fiâr, la purcite sul seglâr, la purcite salte fûr, Toni Boni i cor daûr. Maman, fruts! Brave, Nicole, propite brave! Ma viodìn cumò là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. Dai, clamìnlu insiemi. DJ Tubet! DJ Tubet! Te po mularie, dulà val Toni Boni? Ma, anìn a jodi. Toni Boni al ven di mont, cence scuete, cence ont, cence scuete, cence pae, vive, vive la canae. Toni Boni al ven di mont, cence scuete, cence ont, cence scuete, cence pae, vive, vive la canae. Toni Boni cul di fiâr, la purcite sul seglâr, la purcite salte fûr, Toni Boni cor daûr, Toni Boni cul di fiâr, la purcite sul seglâr, la purcite salte fûr, Toni Boni cor daûr, Toni Boni cul di fiâr, la purcite sul seglâr, la purcite salte fûr, Toni Boni cor daûr. Toni Boni al ven di mont, cence scuete, cence ont, cence scuete, cence pae, vive, vive la canae. Toni Boni al ven di mont, cence scuete, cence ont, cence scuete, cence pae, vive, vive la canae. Brâf, DJ Tubet, propite brâf. Al bale ancje tal bosc. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime volte, une bussadone di Martina. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. La ploie. A mi la ploie no mi plâs, mi ruvine lis mirindis tal viert. Però i fâs ben aes rosis. Lis fâs cressi e e fâs ancje balâ i flums. E je come une musiche che la nature e sune. Sì, ma e podarès fâi fâ une polse ae sô musiche intant che o sin fûr a fâ di mirinde. Grancj esploradôrs. Vuê o soi une grande esploradore de Afriche. E jo un leon. Jo un elefant bocognon. E jo une acuile grande e potente. Acuile? Tu sês biel za une acuile grande e potente. Joi, no soi par nuie bule in chest zûc. Vigji, se tu ti cjalis ator, dut al à une forme gjeometriche e cun formis gjeometrichis tu puedis fâ altris ogjets. Sì, pardabon, no sta a ridi. Cjale cumò ce che ti fâs jo, eh? Scolte. Alore, cul triangul zâl piçul e un triangul blu piçul o fâs lis orelis. Po dopo, cul cuadrât vert o fâs il music. Cul romp viole e cun doi triangui o fâs il cuarp. E par finî cul triangul turchin, la code. Ma ce ti someial, Vigji? Ma sigûr, tu sês tu, Vigjut dal gno cûr. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs